Arya Banjar Gedas berhadapan dengan Kaban Daka. No, Pak Kadus, Pak Kadus nyawer no, Pak Kadus. Baik, nanti saya berikan. Oh iya, makanya awas sira mangkin Kaban Daka. Iki Arya Banjar Gedas paling kamu kalian bedan paparangan. Bin satu kene sira mawadia kelawan mandira gelis. Kantinan mandira kanen bedan laga. Aduh, baru gurinjem-gurinjem sekali puncang tutup, aduh. Segar harum sabda dirahaga wihuru. Eje sulaksana tejo tamarin rupa. Yen tapa lawan mandira sapa gadi mandira. Awas, sira makin Kaban Daka. Iki Arya Banjar Gedas makin tan pegat kababat sira kane bedan paparangan. Ronde pertama. Aja sira mirek makin Kaban Daka. Iki Arya Banjar Gedas tan pegat makin malik. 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 Sawer. Sawer, sawer, sawer. Arya Banjar Gedas paling tan pegat kamu kaden bedan paparangan. Bos LPG. Be apa? Be apa salah? Be apa salah? Be apa, be hati, oh, be hati. Balik pada Pak Kadus. Tan pegat makin awas. Ronde kedua. Ronde yang kedua antara Kaban Daka berhadapan dengan Arya Banjar Gedas. Oh, no, no, no. Pak Kadus, Pak Kadus. No, no, no. Ronde berikutnya. Ronde kedua. Yan makane lagi angkat balik senjata nira. Apa tinggi Arya Banjar Gedas bangkit dan pegat gabung kau ke mati. Balik. Awas. Balik. Balik. Baik, dua kali senjata daripada Kaban Daka tergeletak di bumi air, saudara-saudara. Lagi Kaban Daka, awas. Ayo, sira kundur sapa kane beda lagi. Insan kuda sarwadia hiki makin Arya Banjar Gedas masih kangen. Tuh, bos-bos gabah dia. Bedoe heler dia telu pajohan. Batur tapi asih tadi aku batur tapi asih. Silakan untuk para penonton memberikan sumbangsihnya untuk lebih giatnya lagi pertarung para pepadu-pepadu handal kita. Matur tampi asih dari aku. Oh, kapan deh iki Arya Banjar. Silakan, Pak Danramil ampura, pelungguh di sini. Pak Danramil ampura, dawek, dawek. Ronde ketiga. Ronde ketiga. Ronde ketiga. Lagi ya, awas sira mangkin janji ni sira kayu, sira kundus tapak ande beda legu. Iki Arya Banjar Gedas tan pegat mangkin balih kamu kababat sira kande bedan paparangan. Kembali. Awas, sira mangkin jagi. Wow. Beli. Beli. Baik, saudara. Baik, karena Selamat hari. Selamat Banjar Getas. Selamat. Baik, penonton yang berbahagia, itu awik-awik timaq balung maraq gajah, laguq lamun wah telu kali teri pejalin. Oh, ndeq kanggo lanjutan. Kemudian yang kedua perlu tiang sampaikan, kenapa uang yang ada di tengah lapangan ini selalu di